Salka Tripura o Tiprasarokni bagwi reserve khlaijakha ST seat o bachainai Maharani Kriti Devi Singh mungni logi o Debbarma title rimano twiwi Bharatiya Chongmari Commission ni thani o kaisa deputation joma rikha Congress ni MLA Sudip Rai Barman. A deputation o bo sakha, Salka Tripura o nomination bwlai joma rina phuru Kriti Devi Singh ni mungni logi o Kriti Singh Debbarma hwnwi rijak hwnwi. Phiyaba 2018 bisini Chandigarh Bidhan Sabha chongmarini jorao Kawardha kendroni simi bachainai wngwi bini mung rijakha Kriti Devi Singh hwnwi. Bo teibo sakhlaikha je sorkari document rogo Maharani Kriti Singh ni mung Debbarma hwnwi rijak kwrwi. Tabuk bini sinimung wngkha ha kotorni kunu borok bini sinimung swlaiwi kaisa dophani mungni naharwi raidani phataro samung khlaiwi manglak hwnwi. Tiprasa rokni sahanubhuti manani bagwi simino BJP bodol obo hai khlaiwi tongo hwnwi sakha bo. Swrangsalo joto mamlano twiwi kaisa lukuthum panda khlaikha MLA Sudip Rai Barman. Congress bodol sakha, Debbarma surname no mungni kandoro swinani bagwi belaino lasijago Kriti Singh, amoni bagwino Chandigarh ni chongmari o Debbarma mung riliya. আজকের তারিখেও ইলেকশন কমিশনের যে ওয়েবসাইট, এই ওয়েবসাইটে ছত্তিশগড় প্রদেশে 72 নম্বর কাওয়ার্দা অ্যাসেম্বলি কনস্টিটুয়েন্সি, 205 নম্বর ভাগে 557 নম্বর ক্রমিক নম্বরে ওনার নাম আজকেও কৃতি দেবী সিং হিসাবে লিপিবদ্ধ আছে। Certified copy of the electoral roll এনে এখানে জমা করতে হয়। যেহেতু ওখানে দেববর্মন হিসাবে নেই, ইলেকটোরাল রোলে যে নামটা, সেই নামটাই ব্যালট পেপারে ছাপানো দরকার এবং এটাই হচ্ছে মূলত যে rules and procedure. কিন্তু দেখলাম 2024-এ যে এফিডেভিট উনি জমা করেছেন, এতে কৃতি দেবী দেববর্মন হিসেবে উনি উল্লেখ করেছেন। এই অভিযোগটা যখন করেছিলাম, আমরা ভেবেছিলাম যে ব্যালট পেপার পুনরায় ছাপা হবে, দেববর্মন নামটা বাদ দেওয়া হবে এবং কৃতি দেবী সিং নামে ব্যালট পেপার ছেপে নির্বাচনটা করা হবে। এই দেববর্মন টাইটেলটা লাগানোর উদ্দেশ্য হচ্ছে অন্যায়ভাবে to explore and exploit the sentiment of the Debbarman community. আমি আজকে তিপ্রাসার কাছে জিজ্ঞেস করতে চাই, যারা তিপ্রাসা কমিউনিটি বিলং করে, যদি ছত্তিশগড়ে কি কারণে উনি দেববর্মন টাইটেলটা রাখলেন না, নিশ্চয়ই লজ্জাবোধ হয়েছে। Bureau Report, Kok Khorang.